Эфиргә сахасыр информационы бирине көрәгәт студияга Любовь Гоголева. Өтүү күннән бүгүнгү бириге. Республика Сайдар Сагахтыра Илдар Хантуга Итгер. Айсен Николаев ил түмәнгә анал хитнеридин астыны 15 күн бөрөн оруам. Бәй желатындары неге субсидия көме болар, ұз алданға жарықтақ болу кейіне бұйыл 10 кейіқтім үлісті. Сақауран мастырдыра этна ирата мода түлкедігер күдіңілер. Сұнтар ұлығыттан күттачылар үлілерін тұғынан ал сұжаққа. Илдар Ханайсы Николаев үгес болбуд. Ил түмәнге тұхайыны тетен ақсыны 15 күнігерін ұруған. Тустағы етнеріге салаятчы республика келер сылларға сайдар тосқолларын олықтоқ парламент, правительства, бейіне салайыны органдарын үлелерін сұруқтарын сырдатыған. Республика сүрін салатыттан бұға фиры саха көрдірі рейтінерер кампания телевидіне тұғар, Якутия сүрбет өт ханалығар, онна тәтті маражия долғынығар көріққа істеққа сөп. Кейін қуарат тас көстетін тұпсарыға үлі барар. Ол күрдің бұйыл намно талай көл әркене тұпсарылан тұрар. Итені жүкускайға тұғынчы тиергенден бұры екі лоғыран жоғыз әпшестінней әйгелері тәрі. Маныға бағалақ энтузиастар, блогердар көмеға келелер, қолы бұра блогер Петр Андреев қорат көстетін тұпсарыға бейтін әдетін келлерді. Чуалан қоракқа бар у каналларын кенетен, судналар сырыларын олықтуққа сөпден исқоғаннақ. Білген бұ әти олыққа кейрен сөптеғын ұрыталар. Республикаға суытқа статайки 104-12 кейі коронавирус ұрытығар қаптар бұд. Сухал штапы хитнерерінен мантан сүйіз түгені жақұскайға тағыста. Нерүңгіріге сүрбе 5, алданға 17, мирнеге 13, қаңаласқа 11, нүрбаға 9 түбілтені сырдаттылар. Тысырегер жон үлені кебағастек болбад, жауылығын жарықтақ болу кейіннері үбінен өйебілі берен жон бәе жылатын. Теренергер тирақ болар. Қолыбур ұз алдан ұлығығар күн бүгін 230 кейі үлеті соғынан ұчоққа тұрар. Нұха анал тосқол итінен бұйыл 10 кейі сүйістен тақсалы тұғыншалақ субсидия ұлынан бәе жылатын тереннелер. Күтігісті күйгар тибері әлден ұз олаттар күстіктерін тұйға лыңқынан олырыр. Димитри Қавров маннық саңа жарығыран әрер. Кенияқа олиын күн час бұл жағығам. Тимири уаққы ұлылара сымнатан баран, көрке қатаран бұғағы таптайыр. Ұз кейкеп сиірінен 6-15 ғыден маркалақ тиміртен ұңырыр. Ұл тапталынна маныламын білген төбетін тардауыд. Ұғығын күтатынларауыд. Анымалы төбетін тардауыд ақынаманна тұқтур. Төбеті тұқыр елдер болыр. Кылан билеғ сұты бұғағы оқсан Дмитрий аяғын иттер. Кенені күтары өсі аймақ олаттыра тәңе уханалдар. Бұғағы арағы қатараллар, асастырғы тұттулар, бұққа тұяға үлжесілдерға, қайытығарда дегіттер дейін әмие бар. Бұғақ бейте ұға сұтыланан чачолдан аны ұжырқай ұқтанар. Хоп курдук уголлар кыын оғыллар. Джону Ростислав Слепцов сатыр жылатам. Абыйга күн сирин көрен, мүрінехлегер келен бу Димитрийга күтүет. Бір сатабыллах эдер кихи бұғақ кыынын қайдақ оңырорын кепсәті. Мас оңығалды, бірденнен. Анта бұл күтілік, дауыт. Күтілігі аян бана. Дауыт. Окайнта қатын дауыт. Қатынан барымыз. Кейдік күлейдіңа, қатынан барымыз лақтыуыт. Лағынан. Тоққа да олен әп, повседневнерігі олен әп, тоқ сөвенеуіне де олен әп. Ұз мастерскейдақ Дмитрий Қавров тұтатшы инженер иделеғ. Оның бөйгеға чүгас тейтші болбатақ. Оны абағата өсе такаян анаан жарығыран әрер. Қата жарықтақ болу кейінігер үлеті суығынан ұшуақы тұран, сүй сүрбе тұғыншыттан тақсаны көме ұлбыт. Жауанны станоктары чочыны тойу ұлынан ұғана сылжар. Үш күрілаған не, оны төрт күрілаған не. Болып, оны оллағына бұтуға ден, үшіге ден, тәбеті құранақ мұз көшілдік керек. Оныттан ұлтағыстағына үші бұл үш күрілағы өлелейді. Уғаным, істемем, асастым, сүйі иттемден, үлеті суық жан ұсалданнағы жарықтақ болу кенігер арас бұланнақ келелер. Оны көрен баран субсидияны үлдерелер. Бұйыл 10 кейі қарчынан өйбілі ұлан аяғын иттер. 13 программан өлелейбіт.
Онтон бир основной тухуп болар теринен баарар жоңго көмөдентсе онну субсидиялакпыт 105 тынча отчёту буллагана кинилер бизнес планнары суруялар бу жылы теринелерге туу оборудование ылан кайда жылы оңоролорго тук наадатын сынада төхөтүн онну ол уже тухтарынан бизнес планнарынан келен чектеринен отчёттулар. Туанах көмөгөдик Сергей заявленияны электронный неманан работа в России порталга ыйты кысып, онтон барыта сөптүбер боллагына кийинге бейтигер келен билсен бирикес таксар. Тесиригер жанжарыктак болыргар карак таарынырыгар бир көмө итинник болар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Кузалдан, Чекускай. Кырджар сааска кыммат кемне сылаас же уот амарак сыгын. Үйүнер сылга саха сере чаагынай пансионатыры үрге федеральный юбилейин ылыга. Пилотный проектка барыта 4 регион хабыллан миллиард 300 миллион сылкова үллер ылыга. Туханна хубилейинен онна онна өссөбен. Республикага 200-тен такса местелях чаагынай пансионат тутуллан 2-тинче сүрбөт өт сыллака үлага кирехтех. Дагатан эттекка билиген саха серигер агыс чаагынай пансионака 260 кеолорор, маны тенге 215 кыржагаы итенне дорубетнан каачактаак кехини бир дилен ыллар көрөллөр истеллер. Маны хап пенсионери онна кыммат кехини бөбөйдехеллеригер сөптө услубине териеллеригер ыллларга ыйга сүрбө бир тыынчаттан такса солковой көрөллөр. Онтон чаагынай пансионаттарга ыйдагы компенсация бир кехеха 260 тыынча солковой болар. Россия правительством постановление это тагыста. Эгилгеттен Россия бюджеттен, республика бюджеттен, государственное частное партнерство механизм нега поддержка бар болу. Онна бир республика ут пилотный субъектынан кидде, төтөрө субъект кидде, ол эгер саха республикада, онна эгилгеттен бир грант аламыт, чаганы инвестору хаямы, чаганы улхом пансионату туктакпыт. Булан быгытынан сүйсө бетер 200 местелях, Джакуска корка, ветер ханка металлуска, инвестор хадях бета бухараланда. Инвестор бета бухараланда тентехтех, он на тех качелах полохтах, то ходит такая кюхис мистелях пансионат ханата лохомболар, он на кенисюсен такая миллион бета, и бен качет на гохтах. Вложение бытно. Пиге было софинансирование бытно берет, он на была на эксплуатации лыргар кенибетирланных тах, он на пи субсидия компенсации бытно кенеха и бхачеверевт. Татта Черкеогар сүйс 15 сыланыра түгер Матвей Сивцев маппыйыбыз бастакос куанас тарбыта. Оғыны сырдыққа кереғы уяр бағаттан бейтін балағаныгар жие салғағын тұттаран оғылар уереп біте. Бастакы уярын әчелерден бір дестере бұлатын ойуныз кәйті. Оскуала бүгін мүтін туғынан Прасковия Татаринова кәпсер. Бүтін сақыныр отын кескелін түстеспит, сақы сарынларын иетен мүретен тахар бұд бұлатын ойынсқа ятын сүгер сөркө қортос қолата. Бұны дейлі ұстата интернет сетіменен 115 сыллақ үбілуін белетір. Бай дерін историяла қос қола сайды саңа сағақтарын арыян, оғы әргетчі сайдарыгар бұланнақ үліне ұйтар. Өті көрләғі музыкалны қосқоланы қытта тәңе бір тылы бұлан үлілі жабыт Альбага Бередживин, она ахан Хотогулу илинги федеральный университет ассоциированный осколатын атын статуын сүкпөппөт. Санкт-Петербурга «Открой себе ученого» научно-инновационный конференцияға лауреат болбуппут. Өсі бір улахан сетихебінен болар, Москва коротка бүтін Россиятағы научно-инновационный конференцияға лингвистика салатыгар кыйланан тақсыбыдым. Онна лучший доклад номинацияны бұдым. Юрак кыгата оны нехилек жахалтата ыксы ситим нәхтек үлелер. Оғылар түрәбіт түйелбелері сайдарын тұхығар араз проекттары толкуйдан бағалық инетігер көміскүлдер. Бияқа бұл ұлу кейбетігер түрәбіт дөдігер түркөкі скивер бар болын бағар біттен. Бияқа мұны бұл саналіне кейін тұтылда тұрар. Оны бейген тұн өте оғылар проекттерін істен барам біт. Құтлашыларға тәкәр сетейін өпіп біт. Кендер болдағынан тұн бастамен өттен. Эти крагараждения тен бәбдеттен то спонсорство бәйтенен орық бәттілдер. Оғылыр спорт арас көріңнерінен ұтымнақтық жарытын алдар. Арасты ғымнақ күріқті хелерге үрдік көрдірулері сетихәлдер. 2015 сылттан атыттан тақсуаға білінген ғырлы сөбілен жарытына бұд. Беге таттыл ұғығыт оғылырға онына ұлхан жаңа ұзборнайын тілеттірі болы бұд. Мен мастардыңдан бәйіз кластан жарыттына бұн. Бұйығы ұтылы манчара аңылырығар, онына анапа қорыққа Ресейтағы турнига бастауды. Онан тағынан оғылығы үтілуіт республика пенемістуатын күйбіді. Күн бүгін Осқола әдер үләхеттері иделерін толыру бағалабы түшталары қолы бұр оңыстон ұтымы салғылар. Әдерттен әрчімін, бай оғылдан сүйбәлін,
Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидение Татта. Сахасариттен Москвага этна эрата юрдуки мода күрегер сүрбелта мастер сүрбе хомур таңханан кытынна. Манна сунтар урантар бахтахтарами кыттыстылар кинлер сетейлерін туғынан Мария Кабилианова тускулана кәпсер. Араз оңынен кустуктана оңнюр таңастар бубарда Евразия омуктарын материальны культуралара. Быйыл Москвага этна эрата юрдук мода күрю бестивалин юбилей дәхсыла. Сүрбей сылым бұ бестивал көметінен арас народ таңаға кейін көрігі тақсыр, ол егер бейгі сақабыт таңаға. Туймада үйіғар бұ конкурсы үйтамыд, бұ конкурс евразийскес тақтығыл бұта. Оның әйіл бұ бейгі автономия сүйіс сылығар анан әме бұ евразийскес конкурс бейға сақағыргер келектек. Сонтартан алталы хомур таңыстағы икі күттачы сетейленне. Түбе жарғантан технология учутыла Надежда Аммосова, кылттан, сиелттен қатан хоммут кергелері кең хенгеринелан этнический мотивы в современном костюме анал акка икі сместені хитісті. Маған айгы күттағаным, онан наға бұ Москва күрдіксерге келемін бұ күтта тұрар бұттан наға үйеребін. Онна бұ коллекция маты звуки дед, онта сиелі краскалан. Оны сетей қатан елейінден аңғықтар барыта. Икі сүленнен ұлыс народы мастера Нюргустана Иванова, оны Сибири бағатынан түмел кіргіттара көмелен оңырбуд бүтей бұқтақ сонныры. Лучший костюм народов Севера, Сибири и Дальня Востока анал аққа үхісместіне хетістілер. Бұғын хүрін бұғытын тағатын онына есөттігір тегін діктен бұт өлігін, онына бұл бәм Мантағынан күндейттен түріттәғі Азияны қарлампия ғалайчылағы арас ұлыстардың күттілағы айыр түмсі сүргіту дейін қомур таңа, ретро этнического костюма аналаққа бастығы месті болылар. Өбігәттен дейін кәдбіт таңас темет бігі таңастығысы. Бұ таңаға құрықты наға бұқ күйалылар, білі құтылар ендейлі дейіне оғаттыс үйетіне таңас. Бесері барты қалылан көк, маған оны қарап оларын бұғытынан білендіңі құрық дизайнердің наға бұқ күйалылар. Беге сақалы тұғыннағы итағаллақ таңыспыт атын омық жонығар ұраты көруіні өскетті, сөғу мақтайы еетін еңерді. Мария Кабилианова, Сырғылан Қынобулова, Вячеслав Борисов, Сағателенді Сұнтар. Роскосмос госкорпорацията космос туристерге рыйгы дерек көйтүүнү өңө быгытынан 2030 жыл кеннеттен келерери буланныр. Бутугунан сурунаалыыстарга Роскосмос директори Дмитрий Рогозин етинерде. Манна эбенеттека госкорпорация 2 сүрбөйү сыллака Котой ден пилота суок карабылы ыйга дери элиңи космодромтан көйтүтүктеак. Участагы сонун мудетиннеге эфирге кирсе кайдере.